maˇ te leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, teˇ nyi le le yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ teˇ geh teh taˍ leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve, awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ha pa gaˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve, 9 ha pa 10 ha pa ca te laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ, aˉ nyi htaˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui ciˇ kaꞈ awˬ hk'e le, oˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te lo k'ai taˍ ve, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a kaꞈ, bon mehˍ hk'aw lonˉ yoˬ, mehˍ hk'aw lonˉ hk'a awˬ k'ai leh awˬ hk'e, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hkui lo ngaˬ hui gaˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve chi hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve le. Oˉ k'oˍ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e yawˇ ve awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve g'a maˇ jaˇ ve pa taw leh le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e k'oˆ k'o, บุคคลพิเศษ hpehꞈ ve le. Chi awˬ hk'e พิเศษ jaˇ ve naˉ, พิเศษ k'oˆ laˇ ve yaꞈ jaˇ ve a ma kaꞈ, k'oˆ te oˇ ca caˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. K'oˆ te oˇ ca caˇ la k'o kaꞈ, พิเศษ caˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e g'a maˇ ve le, hk'e g'a ciˇ leh te laˇ ve oˇ hk'e naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e chaw yaˇ k'o chaw yaˇ ธรรมดา yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e พิเศษ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ hpehꞈ ve teˇ le, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ hpehꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e, zuhꞈ tu la htaˇ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ ma g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ chi awˬ hk'e, yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ ve tuˬ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e k'oˆ ve awˬ hk'e, oˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ce mehˍ le. Zuhꞈ tu la k'o, oˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ shehˍ laˇ pa taw leh, chi teˇ hkui kaꞈ shaˉ g'a k'awꞈ te, shaˉ g'a k'awꞈ te chehˇ leh a shaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ pa taw, yawˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ce. Hk'e te leh, hk'e k'o yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ jaˇ pa taw leh, a shu kaꞈ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ yawˇ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ, hk'a lehˬ chaꞈ nyi chehˇ ce k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te a laˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpeuˆ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ naˍ hk'e k'oˆ naˍ dawˇ leh hk'a lehˬ, na nyi k'oˆ law k'o hk'e, htaiˇ hkawˇ k'oˆ law caꞈ hpiꞈ naˉ ve yawˇ a le. Yawˇ te ve chi, k'oˆ ve chi awˬ maˇ heˆ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ceh k'oˆ ve leh naˍ maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e leh naˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te ce k'oˆ ma. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh awˬ k'ai ve ce k'o, k'ai leh awˬ oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai te ce yawˇ. Hk'e te k'ai leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve kaꞈ shu hk'a lehˬ k'awꞈ jaˇ nyi la ce yawˇ. Oˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh, yawˇ kaˇ hk'aw mui a ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'o htoˇ yawˇ paˇ awˬ kaˇ teˇ yanˇ tcuhˉ taˆ, kaꞈ tcuhˉ taˆ tcuhˉ la ve ce k'oˆ ma. Taˆ tcuhˉ la leh k'o htoˇ chaw oˇ maˇ cawˬ yaˇ miˇ ma teˇ mehˆ hpfuhˇ a yehˬ kaꞈ hk'a lehˬ awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ kaꞈ maˇ daꞈ te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ hk'e, ha mvuhˬ jaˇ ce k'oˆ ve, shaˍ laˇ ha le. Ha k'oˆ la teˇ yanˇ ca mawˬ paˇ ca mui kaꞈ, tawꞈ suh la law k'ai maˇ le. Hk'e te leh shu a hk'ai k'awꞈ nyi a ce k'oˆ ve, saˍ laꞈ chi hpaˇ chi hk'aiˍ k'oˆ laˇ naˍ dawˇ leh le yawˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ce k'o, oˇ kaꞈ g'awˬ mui sheˍ leh yawˇ kaꞈ, a lo, tawˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ k'ai ce k'o, shu paˇ nyi meh paˇ nyi meh te leh awˬ k'ai leh, shu hk'aiˍ k'oˆ leh dawˇ ve shu hk'aiˍ nyi a ce, yawˇ k'oˆ ve, oˇ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ k'oˆ ce. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, chi miˇ ma chi ngaˬ ve awˬ miˇ ma maˇ hpehꞈ leh k'oˆ ce le. Yawˇ nuˬ jaˇ kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ teˇ k'awꞈ te leh oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ pawˆ, oˇ kaꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ cawˬ, oˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ce k'oˆ ve, chaw paw teˇ teˇ kaˇ g'awˬ laˬ ve le, iˉ awˬ viˉ awˬ viˉ te oˇ k'awꞈ laˬ ve k'awꞈ mawˬ leh, a shu k'awꞈ nyi a ce chi hk'aiˍ k'oˆ laˇ naˍ dawˇ leh le saˍ laꞈ ce. Oˇ Oˇ, Paw G'uiˬsha nawˬ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ k'oˆ ce, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, chaw oˇ teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ maˇ hpehꞈ leh k'oˆ ce teˇ pawˆ, k'awꞈ te k'awꞈ te k'awꞈ te k'awꞈ te k'ai leh, oˇ, k'awꞈ k'ai leh, oˇ ve caꞈ tuˬ ve le. Lawˬ oˇ hk'e ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi meh, k'awꞈ caˍ laˬ chehˇ la ce, oˇ ve teˇ hk'a kaꞈ beh leh le. Hk'e te leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ leh, shu a hk'a k'awꞈ nyi a ce mehˍ yaˇ le hpehꞈ k'oˆ leh naˍ dawˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw yehˬ nyi, oˇ ve awˬ hk'aw chi awˬ hk'e yehˬ nyi k'o, a ma heˆ le yuˬ dawˇ k'o, hk'a hpawehˇ htiˇ a laˇ k'o, dawˇ suh kuˬ le. Hk'e te leh, oˇ ve a k'awꞈ mawˬ leh awˬ saˍ laꞈ hk'e k'oˆ leh dawˇ leh nyi a ce meh, oˇ, hk'e k'oˆ leh hk'e nyi nyi leh, oˇ, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve hpaˇ hk'e le ngaˬ maˇ hpehꞈ leh k'oˆ ce le. Oˇ ve hpaˇ, oˇ hpaˇ suhˍ leh maˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ teˇ nyi le le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve law, awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve law le. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ taˍ uiˍ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le hpehꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve law le. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve awˬ ka naˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'oˆ lo, จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา k'oˆ ve, ทุกเวลา แทนการชื่นชมตัวเอง A shu yawˇ awˬ to aꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve kehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to aꞈ ceh taˇ ha lehˬ k'oˆ naˉ, ngaˬ awˬ to awˬ hkiˇ daꞈ jaˇ leh hto yaꞈ nyi aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ geh te leh, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ daꞈ te, k'oˆ deˬ mehˆ kaꞈ hk'a lehˬ shehˆ leh, oˇ ngaˬ ve yaꞈ nyi leh yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh leh ha lehˬ chehˇ ve teˇ caꞈ taˇ te ce le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw nyi leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Maˇ oˇ ve chaw chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e htaˇ le ha lehˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le ha lehˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chi ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e, shu taˍ uiˍ a laˇ k'o ha lehˬ ve le. Shu taˍ uiˍ a laˇ k'o mehˆ kaꞈ mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ a laˇ k'o ha lehˬ ve le. Hk'e k'o teˇ k'ai te laˬ law k'o shu yaꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ k'o maˇ yaꞈ yaꞈ ve kaꞈ le. Oˇ yuˬ law k'awꞈ dawˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ te nyi le yawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e mui htuiˉ te le le cawˬ ve kaꞈ nawˬ mehˆ yaꞈ jaˇ ni k'oˆ laˇ hk'e k'ai le. A yehˬ teˇ hkui k'awꞈ k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hkui ca k'awꞈ yehˇ ve mehˆ mui htuiˉ k'awꞈ paw leh mehˆ g'uiˇ maˇ cawˬ law k'o, oˇ yaꞈ jaˇ ve law vaˬ. Oˇ hk'e k'ai leh ve chaw yaˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve teˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw leh awˬ hk'e ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, ha lehˬ chehˇ k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ tiˉ te chehˇ k'oˆ mehˆ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui oˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ law k'o, yawˇ hk'aw yawˇ mui a kaꞈ k'ehˉ tiˉ te a teˇ hkui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ leh chi hpaˇ yaꞈ nyi a biˇ law k'awꞈ k'oˆ la k'o, oˇ hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ na chi a pa taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ha lehˬ chehˇ k'o, ha lehˬ ve chaw ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha pawˆ kanˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ puiˉ ve chaw chi awˬ hk'e co zuhˬ ha zuhˬ ceˇ le. A shaꞈ kaꞈ zuhˬ ve naˉ hk'a lehˬ, maˇ naˍ maˇ gawˬ puiˉ chehˇ sha puiˉ ve chaw hpehꞈ ve. Chi a pa taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw g'uˇ hk'aˬ le hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ suhˉ cehˬ hkuiˉ pawˍ mui a kaꞈ hk'e tiˉ te chehˇ k'o ve awˬ hk'e, a ciˉ awˬ pehˍ k'awꞈ le k'o hk'e shu chaw g'uˇ tehꞈ k'oˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ mawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ le, yawˇ te teh ve le, yawˇ te teh ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ Liꞈ hpu hk'aw ve, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ te a ve yawˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ k'oˆ leh yawˇ hk'e yawˇ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ yawˇ tcuhˇ mvuh ve le. Hk'e k'o yawˇ te a ve chi daꞈ jaˇ teˇ ceuˬ le le chi hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ te a ve teˇ naˉ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ ma te hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha ga piˇ leh g'a ve yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon le ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh, yawˇ chi awˬ hk'e tcuhˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˍ leuˬ piˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, chi teˇ pawˆ laˬ leh k'awꞈ htoˇ a suhˉ htaˇ ngaˬ cawˬ maˇ taˆ e htaˇ kaꞈ mawˬ ve mehˍ le ce. K'awꞈ kaꞈ hk'a lehˬ veuꞈ teh a law le, do ti kaꞈ veuꞈ ti kaꞈ veuꞈ teh a mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui hteˇ paˍ maˇ cawˬ sheˍ k'o, ha hk'a lehˬ jaˇ ve naˉ, hteˇ paˍ hk'a lehˬ maˇ g'a sheˍ ce le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o, chi teˇ k'awꞈ cawˬ laˇ teˇ nyi k'o chaw a tcuhˉ maˍ puiˉ ve chaw a kuˬ laˇ leh teˇ suhˉ suhˉ nawˬ hui cawˬ hpehˇ a leh awˬ hk'e yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ chaw mawˇ a teˇ g'uiˬ le, k'awꞈ dawˇ maˍ piˍ hteˇ maˍ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ, k'awꞈ te cawˇ dawˇ ve le. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ liꞈ hpu yaˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ maˍ teˇ maˍ puiˉ a shehˍ shu shu a maˍ tcuh laˇ naˍ hk'e k'oˆ laˇ leh le teˇ pawˆ a mehˍ. Nyiˇ chi nyi k'o yawˇ g'a kaꞈ kuˬ laˬ leh awˬ hk'e awˬ lawn chi kaꞈ a ciˉ k'oˆ daꞈ piˇ g'aw leh le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hiˇ gaˇ law k'o awˬ hk'e tiꞈ hteˇ hiˇ ve le, htaˇ po htaˇ hiˇ ve, teˇ suhˉ suhˉ gaˬ k'o tiˇ a k'o g'a mehˍ le. Chi ngaˬ hui awˬ yanˇ la htaˇ k'o naˉ, hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ, teˇ hkui ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ leh vaˇ k'ai ve le. Awˬ hk'aˇ hawˍ naˍ maˇ hawˍ naˍ hk'aˬ hk'e ngaˬ maˇ shuˍ naˉ hk'e kaꞈ, vaˇ k'o yaꞈ jaˇ ve tawˆ la ve. Hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve teˇ hkeh g'a tuˬ ve naˉ ne hk'a lehˬ nyi nyi co hk'e le oˬ, do ti a sheh shaˍ k'oˆ hk'e le, naˆ lawˉ mui a chiˇ k'oˆ laˇ k'o liꞈ ceh liꞈ hkawˇ ceh bvuhꞈ leh do ti awˬ mehˆ ceh nawˬ mehˆ ceh dawˆ piˇ leh oˇ piˇ a k'o yawˇ hkawˇ dawˆ a laˇ ve k'oˆ ve, maˇ shawˉ a kaꞈ oˇ ve hk'a cawˬ k'ai g'a k'o, hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ paˇ paˇ g'a tuˬ ve a cawˬ ngaˬ hui kaꞈ g'a hiˇ ve naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, laˇ awˬ hkawˇ k'o hkui shiˍ kuˬ nuˬ k'oˆ ve, noˉ le oˇ hk'e ve g'a hiˇ ve oˇ ve saˍ laˇ k'o hk'e te sha ve a ma kaꞈ le, oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e g'a ve kaꞈ ngaˬ hui cheuˬ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh taˇ te ceˇ. Jawˇmawˇ liˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ ce le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ oˇ yawˇ cheuˬ jaˇ leh yawˇ hpehꞈ puiˉ leh, yawˇ cheuˬ leh yawˇ te puiˉ leh g'a ve oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e ve ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ mehˍ le. Bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ hui baˆ liˇ hk'aiˬ chaw chi awˬ hpehꞈ sha laˇ-oˬ leh le, maˇ heˆ leh hk'e ngaˬ hui baˆ liˇ hk'aiˬ chaw haˍ g'awˇ jaˇ leh le, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ, bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ taˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh oˇ hk'e k'oˆ law k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ceh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve, Kaˇ naˆ ehˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ. Bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ haˍ ve k'oˆ le. Bon yehˬ k'awꞈ k'ai te k'o kaꞈ, aˬ teˇ hkui chaw teˇ shiˉ k'o nawˬ bon lawˬ k'oˆ laˇ naˍ, oˇ hk'e k'awꞈ dawˇ k'o bon lawˬ kaꞈ aˬ teˇ hkui chaw k'o naˉ k'awꞈ laˬ ve oˇ hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve naˉ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o bon lawˬ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˆ laˇ teˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve le, dawˇ haˍ jaˇ ve, dawˇ hkiˆ jaˇ ve naˉ, oˇ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ. Dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ sha htaˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ dawˬ g'a dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ leh meuꞈ jaˇ kaˇ jaˇ htaˇ kaꞈ le, bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi beuꞈ teˇ co ve ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh hk'e, bon lawˬ, G'uiˬsha ve bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e, bon hteˇ lawˬ ve cawˬ caꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ ceuˬ ceuˬ leh kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a paˇ laˇ k'o G'uiˬsha-oˬ ga laˇ k'oˆ ve le, oˇ hk'e tawˆ la ve. Maˇ heˆ leh hk'e teˇ pawˆ pawˆ leh hk'e ha lehˬ jaˇ kaꞈ oˇ G'uiˬsha-oˬ ve a k'oˆ leh oˇ hk'e tawˆ la ve laˇ. Bon yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ ve chi ve hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ca ve teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ca hk'e k'o, G'uiˬsha ceh awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e hk'a lehˬ bon lawˬ tcuhˉ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha na laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, k'awˇ le nyi nyi aˬ htoꞈ ma awˬ hk'e awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a piˇ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e awˬ moˍ yaˇ kaꞈ bon ga lawˬ ve awˬ pa taw, saˍ laꞈ kaꞈ bon ga lawˬ ve awˬ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaw piˇ leh, nyi ma hpaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ tawˆ la ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ awˬ ceuˬ